Bala edebiyatımızda bir çoq eserlerimiz, ebet, bar. Bala edebiyatımız bar. Ve ep, ep bir bala eserleri az. Ve men özüme maqsat qoydım, bir qaç eserlerini, mısal içün, masallar bölügi bar bu kitapta. Ve ana tilimizge sevgi aşlamaq içün, elbette, böyle güzel küçük masallarımız, şiirlerimiz, ikâyelerini yazmaq kerek, elbette. Menim güzel çiçegim, Ah, anam, anaçığım, Mis kibi qoqu saçan, Maña quçağın açan. Epsi teşkilâtlarğa çoq-çoq büyük teşekkürler aytmağa isteyim, çünki bugüngi bizim yaşayışımızda eñ büyük vaziyet, bu özümizniñ halqımıznıñ tamır halq olıp saqlamağa. Men eminim, ve eñ birinci siyaset bugüngi künde, bu bizim balalarımız. Eñ büyük siyaset bugüngi künde, bu bizim tilimiz, bu tasil. Emine yalıñız şaire degil, Emine bütün bir teşebbüskâr insan olğanını kördik bugün. Bizim de kitaplarımız çıqa, bizim de yañı-yañı eserlerimiz çıqa, lâkin böyle bir çaresini tapıp da, böyle bir insanlarnı celp etip de, böyle bir güzel tedbirler keçirip olamaymız, doğrusını aytqanda. Sağ ol, var ol, Emine! Bu kitap Emine qızımıznıñ yüregini kösterip tura. Men bu kitapnı çoq diqqatnen oqudım ve öyle bir lezzet aldım, öyle bir memnün oldım.